dostlar. Qərar az hamam. Həsən, yə müşkili dəyirəm. Qanunu ədəmə bir qərgiri bozniçəstəqən ruh heç məsul biş əməl nəmi kuni. Xob, pişnəhadət çiyə? Vəqti şi tikuni bişun bidim. Tekun bide, begu behesh, basishe dige poshe bere, mize riyasat o tahvil bide, qodade to beshun neshun bide, hameye javuna tuye safan, darber dar donbale mize tunan, manam ke donbale ye bahunam, to yekam kamaro qeresh bedam, tekun bide, tekun bide, hamaro tekun bide, tekun bide. Hasan injuru. اینقدر تیکون دادیم تو غرب کشور زلزله شیشونیم ریشتری اومدی اما مسئولین بازنشسته هنوز هم سر جاشونن.